Welcome to today Fresh Manna, Spiritual Inheritance, Ephesians 1:11 to 14. All things dey happen as God want am, and through Christ, He choose us to be Him own people, because na so He plan am from the time when He create the world, so that we wey be first believe Christ go dey give am praise and glory. Since una don hear the truth, come believe Christ, God don give una Holy Spirit as special mark to show say na Him get una. God deposit this Holy Spirit for the things wey we go inherit until the time when He go save Him people, so that all go praise and glory for Him own. The scripture make am clear say our inheritance dey inside Christ Himself. E talk about purpose, calling, and belonging. Inheritance mean legal transfer of property after person don die. To inherit simply mean say you dey take possession of something. Psalm 16 verses 5 to 6 say God Himself na Him be our inheritance and our portion. This verse show say inheritance no be thing, na God Himself. E come make am a personal and deep thing. For New Testament, the word inheritance mean blessings wey don move from earthly to spiritual level. Like Colossians 1:13 talk, we don comot from darkness enter light, from physical enter spiritual, from sinner become saint. Na the blood of Jesus give us this new identity wey we need to access our spiritual inheritance. As believers, our inheritance begin the day Jesus die for cross. Na the birthright of every person wey the Holy Spirit don give new life. That birthright start with the moment wey you become born again, as 2 Corinthians 5:17 put am. Galatians 3:29 connect us to covenant and promise. E say, if una belong to Christ, then una be Abraham pikin, heirs according to promise. This one tie us to the ancient promise of God, our spiritual family line. The ultimate inheritance na the blessing of eternal life, like Matthew 25:34 talk. Every man wey dey in Christ get special position through salvation to inherit eternal life with all spiritual blessings, both for earth and heaven, as Ephesians 1:3 talk. Inside this inheritance we been get in Christ, so we don already become chosen, redeemed, sanctified, accepted, loved, forgiven, filled with grace and with the Holy Spirit, and many more blessings wey still dey there. Natural man dey always try leave inheritance for him children, as Proverbs 13:22 tell us. How much more God wey love us pass any earthly father? He don prepare both physical and spiritual inheritance for us, him children. For God kingdom, our level different. Ephesians 2:6 tell us say part of our inheritance be say we die and rise again with Christ. Our inner man resemble Christ spiritually, and our physical life suppose to reflect Christ behavior for talk, attitude, and lifestyle. That one elevate us pass unbelievers, above every principality and power. We be heirs together with Christ, as Romans 8:17 talk. This verse show say our authority, identity, and shared inheritance dey with Christ. To waka inside this inheritance as people wey sit together with Christ, we need to obey the commandment for Genesis 1:28 to dominate. No matter where you dey for life, that place no permanent. E no go harm you. Na to shape you into full maturity in Christ. Your current situation na work in progress inside God hand to bring you into your inheritance. Unlike the prodigal son for Luke 15:11 to 35, we no suppose rush collect our inheritance when we never mature. The boy ask for him own share when the papa never die, but he no ready to handle am. And James 1:2 to 4 warn us say maturity na the real key to activating inheritance. Even when the boy waste everything finish, the papa still wait eagerly for am to come back. That na just how God dey look us when we wander comot from faith. God know say you no fit manage your inheritance on your own. And even if you waste am, you no fit finish wetin God store for you. The Lord always dey ready for us to return to our rightful path, the path of righteousness, dominion, and daily victory. Na part of our spiritual inheritance be that, and na advantage wey na only believers na get. So make you remember say as child of God and believer, you get spiritual inheritance wey dey for both earth and for heaven. Make you no leave am. Your reflection question na this: how I dey waka actively inside the spiritual inheritance wey I receive through Christ death and resurrection? Which area of my life still need maturity so I fit manage and protect the inheritance wey God give me well well? How I dey live consciously from my position of advantage when I sit with Christ above principalities and power? Make your prayer come be, thank you, Lord, for my spiritual inheritance for Christ Jesus. I pray make you give me grace to dey faithful and wise steward of this inheritance, so I fit protect am and hand am over to the next generation. In Jesus' name I pray. Amen. We invite una to prayerfully consider to partner with us to continue to share this gospel and change lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed in the ministry to help us continue the work of the ministry and reach more people for Christ. Or follow us for our Fresh Manna channel dem. For Telegram na Fresh MD4. For WhatsApp na Fresh Manna channel. For blogger.com na Fresh Manna. Or you fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact life for God's kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.